mena o ka tlhalosa na go etsaetse ba nka tlhalosa ntate eh ke na le ngwana moshanyana o thweng ke Lerema Sekwala e rula malaeneng aha eh ana ke ntate Maqholo Leraka ngwana hae o sepetlele Tshepong o kene la bobedi re santsana re maketse ngwana enwa o hlaetswe ke bothata ba hore ebe ha tsebe o tsamaya ha tsebe ho ema ke ngwana le mo dipedi di kgweditse 6 ha sa tseba o tsamaya motho ne etsaetse la bohlano re mo itse ha Mabote ho thwa ngwana enwa a ye ha Mabote a ye ka mane ka Tshepong ho hlalo ho sheba gona bothata ke nga ba bone bothata hohle mona ngwana enwa o phetse hantle mmona phetse hantle ha ise bothata bona ba go fela ha tsebe o tsamaya ha tsebe ho ema ha ona taba ho lokile jwale ngwana enwa ka sepetlele ka Tshepong ka mane ha le ka sepetlele ka Tshepong ntata ngwana maobane bosiung ba maobane ha pula ena o fihlile ka lapeng a yo lata dijo jwale ka ha mosadi a kene sepetlele le ngwana ke re a monna pula yana hobane ke a tsaya ke motho ana le bothata ba serame pula yana ska ba khutlela ka ho wena ka kwana go bala o tla nno yo bona o tla nno yo bona o tla nno ye ka ha hauseng batho ba teng malaeneng mono ba dulang ka malaeneng ha ona potso e ka etsahalang o robetse hoseng ha ya ka 5 ka mora 5 o fumana ntate a robetse ka lepa ilena la ngwana ha mo botsa o mang wena monna ka tlung ha rabe ke ha tla lata monga stentse le Makholo a tlo botsa hore na ho etsahala jwang ntate o bona letse ana le taba tse ngata a ga ha bo ke dinotshing le ribe malaeneng mona ona le motho wa hona dinotshing le ribe re lekile mo botsa ntate ha o mo tsebe re ka nete ke qala ho mmona o lekile hore a bofuputse ha imana gona batho bano ba mono ba mo tseba o re a batho ba ga ha ba mo tsebe re letseditse ntate Mogena Sekonyela hore re mo jwetse ka boemo bona a ba re ntate a iswe ka ha hae ka mane ntate ha iswe ka ha hae ka mona o sa tshintshile story sa hore o tswa concerting o na itse o ya o tswa concerting ho rona ka mana ga mo botse o sa ha tswa concerting o tswa Masimong hona ha ba mo botsa mo ka stentsha mmotse o rona le motho a tlileng le yena ka tlung ka mono fela ba ke ba mmona hona le ntho tse ne ba tlo dinka ka tlung ka mono fela motho eno ya tsamayang le yena ha bana ho mmona ho lokile ha re mo isa ka mane ka ntate Sekonyela o fihlile a change statement hore ena o tswa Masimong ha hona taba ntate Sekonyela o itse re motlisa ha se re le tseleng mo ntate o bontsha tsebele a lwana a sankile majo a lwana a bontsha go batho bana ba motlile hampe ke rena nna ha ne ba ke kene ka ga ntlo ya hao o mphumana ke kene ka ga ntlo ya hao o sa ntsebo ke sa o tsebo o no sa tlo lwana o amoela go batho bana ba o shapile go bana o sa kena ka tokelo ka mono ka tlung le pailelo lo nkileng ke lona lana le pai ke lona la nna go betse ka lona la ngwana ka sepetlele ka mane ka Tshepong o sa tsejeng bothata ba ena ke bofeng o bona la phela hantle mmeleng ne ke lello ntate o bona la phela hantle mmeleng le kelellong ke ne ke nana go mohlome ka nna ba ke motho wa moholo ya kang ha ikutlwe hantle empa ha se ntse re qoka lena ke bona go ke motho wa phelang hantle mmeleng le kelellong ho bana se ntse re fihlile ka moreneng ka mo o itsa ka betsa ntate mong ka thupa e bohale hampe o yena mo ka thupa jwale go gona re thupene re tla e rapella ntate sonna pele mpolelle mme wa ka hona o dukule ka go ipitsa ka mabitso a mangata ha go hona je ketellong o sa ipitsa ka lebitso la ngwana eno ka sepetlele ka Tshepong wa le tseba ha ke tsebena le tsebeletse kae ba bile kutlwa sa ipitsa ka lebitso la ngwana ka sepetlele jwale pele ile ya go go etsa le wa loya ntate wa loya ke a le bona wa